Сайн байна. Мүнөө би эдеэ хоол абахынгаа түлөө дэлгүүр ерээд байнаб. Зэ, ябая. Тэргэ абанаб. Һамгамни намда абаха хэрэгтэй эдеэ хоолой бэшэг үгөө. Эгээл түрүүн үхэрэй һүүн абаха хэрэгтэй. Һүүлдэнь хилээмэн. Хилээмэнэй гэшүүһэн. Бэшэг соомни үгы. Хэрэггүй намда. Үндэгэн. Сырок. Сырок — это уменьшительно-ласкательное от слова «сыр». Сыр — это хурууд. Получается, хуруудок. Не, чушь какая-то. Значит, хуруудай или хуруухан. Хуруухан. Тахяа. Талхан. Энэ хадаа үни удаан шанагдаһан үхэрэй зөөлэн мяхан. А энэ бажуулгатай, татуулһан, нэрүү шалгаатай мяхан. Юун гэжэ нэрэтэйб мэдэхэ һаа, доро бэшэгты. А, мяхандаа ехэ дуратайбди. Оо, энэмнай. Энэ миисгэйн хоол, энэ нохойн хоол, ехэл амтатай даа. Намда нохой, миисгэй үгы. Загаһан. Nostalgie, on se ressemblait. Намда хэрэгтэй юумэ бултыень абааб. Таанад гэртээ юу абадаг? Доро буряадаар бэшэгты.